makosana tikatsata bwino mbuyo kunenda Kanema amene amaonesa kuti m'bale wina wake wa ku Malawi m'bale ameneyo ndi kuti anapeza dona ku dziko limene la South Africa ndipo osatira ziwawa zimene zikuchita ku dziko limene la South Africa zinapezeka zona kuti zinampanga force m'bale ameneyo kuti athawe kumene amakhala ndi dona imeneyo dona yotonde kuti ndi ya dziko limene la South Africa kupita kumalo kumene anthu anapita kukapeza mpumulo akudikira boma kuti liwasamuse pamalo paja pamene pamaziwika zona kuti Shewodo ku Durban kumene kuziko South Africa. Nawo posatira kuyenda kwa footage imeneyo kapena kuti Kanema ameneyo ambiri tinazitsata bwino umene zimayendera m'masamba mchezomo makaso potengera kuti anthu ambiri anachoka kumene kuchako anapita kumuzi ku Malawi namwaiwonda kuti anafika kumuzi ku Malawi nde kunakhala kuzungulira nkhani m'masamba mchezomo makamaka ndithu kumafotokoza zonena kuti mkulu ameneyo ndi kuti wafika ku Malawi ena mayika zithunzi akuti tamuona mblantayo mo ali mbasi ndi mkaziyo monoto mwini wake wa nkhani watsutsa akuti sanapite kumuzi ku Malawi adakaleto ku dziko limene la South Africa chomweno tichite tika Kanema oyambirira amene anaonesa mkulu ameneyo nthawi ameneyo anali ndi mkaziyo pa Shewodo makamaka tingoyika Kanema amene amaonesa mkaziyo kuti amalimbana ndi kuti nzika zakwawoko kuti sakusiya mamuna ameneyo aonesesa zoti apite naye kumuzi ku Malawi nimene nkhani zake zinayendera talento neko Kanema ameneyo kenako tike winayo ameneno akutsutsa mphekesera zoti mkulu ameneyo anapita kumuzi ku Malawi timve zimene wayankhula. Sissy, you said the reason why you are here is because you are dating a Malawian. Yes, ngilapha because international nomuntu waseMalawi. That is why I'm fighting for our foreigners. Because vele sizosala sisafa. What about ingane zethu? Sizokwenza njani thina? Njengoba beqosha ingathi izinja. No, it's not good at all. It's not good. That is why ngilala phandle mina nendoda yami. Ngoba ngithi ngiyamthanda. So ngizokwenza njani? Endlini asinaphisi uyashaya. Sizokwenza njani? Chabwino taona pamenepo force ndi kuti amayankhula muchiyankhulo cha Chizulu chomweno amalimbana ndi magayi akumene kuziko South Africa makamaka pamene amapezeka pakampo pamenepo ndiye mufotokoza kwake kumanena kuti sakumusiya mamunayo chifukwa choti akhala ali naye munyengo zonse pamene mkaziyo zinthu sizimayenda ku dziko limene la South Africa anthu amenewo ndi kuti anali naye limodzi. Force dzina lake Latawo akumangoziwika zona kuti Lashu ndipo osatira kuti m'masamba mchezomo anthu timadziwa kuti zimene zimakhala zikuchitika makhala angolengezanso nkhani zabodza ndi zinapeza kuti mwini wake uthenga umenewo unamupeza ndipo wayankhula zoterera tento neko zimene wayankhula nako timalizeni nkhani. Malawi kulikonse kumene muli ndi Lashu ndi mulamu wanu nokwa muli manje Malawi azanga. Okay, nkhani imene mafuna abavandi ndabwerera abavandi mafani kupereka update ndi nkhani imene iwenda pa social media alesi akuzowa kuti ndi ku Malawi ndafika ku Malawi ena kuti ataona ku Blantyre kumano folilo ineyo sinafike ku Malawi pazifukwa zina chikuta ndi yani ife sinafike ku Malawi fike kuti kumene kuja kutose tinaziwa kuti mabasi akupita aulere ati ineni mapita ku Malawi mathawa nkhondo limene zinakhalira muje mtu zonteteza ali makono ana kumenya limozi nkhondo singapitirize nikakwera basi ndi kumusiya mtu uja no timene ndende limozi ndilapita ku office uja kumene amakwera mabasi anthu kusukulu kuja kwafusa kuti yesa ngakwere anesa akwere transport yake de mtu andifera ande imirira niso singapitirize mwapita ku Malawi kumusiya mtu mbuyo pamene mbuyo mu bandazi balake ali mavuto chifukwa cha ineyo ndinono chazo lijoke ku Durban kuja tipita dera lina so now ndi mu Johannesburg timechuchora hapa ndi transport ndilibe ya ine ndi munthu yekuti kafike ku Malawi kumano inshallah transport ipeza ndi ku Malawi tikati kubwera soon right now ndili kwa sister wanga ku Johannesburg location ndi kwa sister mina ndamene abase nimone Malawi ndi sister wanga wa Lashu zimene akuyankhula anthu zonse zina kuti wafika ku Malawi ndi zamaboza sanafika ku Malawi panopa afika Zulu ali Joburg muno ndiyeno apa after mathendi pamene anyamuka zibira kuti kumaso akanyamuka kafika ku Malawi after kufika pa Mwanza muzazi uzona kuti Lashu chofika kuti wafika pa Mwanza koma siti kunsiya mulamu athu kuti topita naye ku Malawi. Okay guys, I saw on social media people spoke different things that we went in Malawi. No, we never went in Malawi. We are still here in Joburg. We're trying to get money for transport. I just want to see you guys, inshallah, if we've got transport. But for now, we're struggling for transport. But let's hope God will help us. Yeah, menda nene so kuti akufuna kwabwino. Sipamu ndi makoso ambiri mundifusa kuti amwene mupita ku Malawi.
transport mwinayo ni kazi yo chani. Okay, transport sinaipeze koma mungananena kuti inshallah ndipeza. De osamvera anthu amene apeka ma-update aboza kuti adona ku Malawi tiruku ayi zinezo nzaboza. Komanso mafunso ambiri ndi amene kuti amwene nasiye nkazi ku Malawi simasiye nkazi ku Malawi. Komanso nanga muli ni nyumba. Ine ndilibe nyumba, to be honest, nyumba ndilibe. Ku Malawi so nkazi ndilibe and business ndilibe. Chimene ndikupempha ine ku Malawi ngati boma video mbange share ndikupemphani. Sindifuna ndamene aliyonse koma ndongoti ndachiro ndikafika kuti nza survive, that's all. Koma ku Malawi tikubwera ndi ulamu wanu, no mistake. Osamvera social media amene kuyankhulira kuti tili kuti ayi. We still here in Johannesburg. Thank you so much, man, guys. Hey, I don't know. Yanteka bwana. Chabwino tamva pamenepo akunena zoti iyeyoto adafunsa ma authorities nkhani yokhuza ndi mayendedwe kuti apite kumudzi ku Malawi nde anazampanga ofa kuti lekhayo amene angathe kumutenga kupita naye kumudzi ku Malawi mkaziyo ndi kuti pane akupezeka njira yoti azipita kumudzi ku Malawi. Ndipo ona zimenezi monga amene wayankhuliramo kuti sanakasiya mkaziyo poti wapanga sacrifice china chilichonse ndi cholinga choti akhale ndi alashu malo mwake ndi kuti angopanga khanso ndi ananyamukatu kuchoka kumeneko ku Durban kupita ku Joburg kukakhala kwa sister wake monga amene tamvera amene wayankhulira ada amene wa alashu pamenepa. Pano chimene chapereka chidwi kwambiri ndichona kuti mkulu amene wavomereza kuti alibe china chilichonse zimene zikuthana zoti mkazi yonso ndetu akudziwa status yomwe ali khanidwa apa ndetu ndi chikondi osatinso akupitirira ndalama kapena chanchani koma chikondi ino apa pani chimene chamanga nthenje pamenepa. Ayi zinthu zabwino kwambiri komanso tikamva pempho limene wapempha mkulu amene iyetu akunena zoti safuna ndalama akungopempha kuti no anthu akufuna kwabwino amene angathe kukhala ndi mwayi opereka ntchito athe kumuthandiza kumpasa ntchito zithandizirenso kuti asasakhalenso ndi mwayi opita ku dziko la South Africa mwinanso kakumana ndi zipongwe ngati mmene akumana nazo Amalawi kumene ayi ukonde kupempha kwa nzeru tikupewa kuti kupempha kuti apasidwe ndalama ndoti sizingathandize koma no kupempha mwayi wa ntchito ngati mmene wapemphera chonchimo na zimenezo ndi za nzeruzo andi tikupewa kuti ku Malawi kuli mabwana ndithu ambiri akapereka mwayi kwa mbali amene akapita kumeneko kuti no akakhale akuthamangathamanga ndi cholinga choti akapangerani family yake andinso azachita bwino makamaka mazapereka update monga amene ofotokozera kale kuti akazafika pa boda azakhala kufotokoza bwinobwino kuti wayenda motero ndi kuti anthu amene ali ndi kuthekerawo atha kuzampasa mwayi pamene wafika kumudzi ku Malawi. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imene makamaka pamene tifotokoza zona kuti m'bale uja amene zithu zake zinafala m'masamba nchenso mukuti wafika ku Malawi wabweratu kuzasusa kuti zimenezo ndi zabodza iyeyo adakali ku John kani ndiona kuti sanakasiya dona behind iye nkumapita kumudzi ku Malawi akuthamangathamanga kusakasaka mayendedwe kuti no azipita kumudzi ku Malawi ndi adona akewo zikatheka ndi kuti abwera kuzafotokoza bwinobwino. Ngati tomwe maganizo amene tili nawo titha kufotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.